Madlanga Commission Madlanga Commission iqhuba nje Madlanga Commission iyasebenza. So let me give you the update as of today, the 17th of July 2026, about the latest developments phaku Madlanga Commission. Eyokuqala, it's about the head of IDEC, Henry Johnson. Uphumile esibhedlele. She's out from hospital now. She's back. Secondly, about General Khan, also naye, he's out from hospital. Kuthiwa uchacha kakuhle, uphumile esibhedlele. And then the other one, the third one, it's about one of the businessmen yase Northwest, Sulum Karim, naye uphumile esibhedlele. Kuthiwa uyabonwa ku-shopping center apha eCape Town, according to ingxelo ezafumaneka from one of the whistleblowers. And then fourthly, it's about the evidence ingxelo eyafumaneka from one of the senior investigators from IDEC, Brian Padachi. Brian Padachi was appearing before the Madlanga Commission this week. I think it took almost 3 days, not 4 days. Echaza ke ubungqina phandle witness Brian Padachi from IDEC. And then the last one eyenzeke namhlanje, just later today, about the arrest of Witness K. You remember Witness K vela phaya eveza indaba ye stolen precious stones from eGuruleni enxulumaniswa no Julius Mkhwanazi. So those are the things zavela kakhulu kule veki phaku Madlanga Commission. Mamela ke, let me unpack as developments. Please make sure you press that subscribe button, you press that like button, you press that notification button, because this channel is whereby we are discussing, we are unpacking, and we are summarizing everything yenzeka eSouth Africa politically and current affairs. As phone uphoso when we are informing you. So let us start from indaba ye-IDEC, head of IDEC. On Monday this week, head of IDEC, Ms. Henry Johnson, was scheduled to appear before the Madlanga Commission, but she couldn't appear. Kangakwazi uvela ngengxelo ke zivela from her legal team, zisithi iclient yabo uJohnson uyafumana ukugula. She was unwell, ufumane ukugula on her way esendleleni esiya kwivenue. Akagulanga days or weeks before. Iwathi ngoba asendleleni aya kwi-commission eyovela on Monday wagula, and then kwanyanzeleke ngoku ajike yodibana nogqirha, whereby ugqirha wakhe uye wamthi hayi ke awuzukwazi uappearisha kwi-commission today, as in Monday, even Tuesday and Wednesday siza admit esibhedlele. Yavela izo ngxelo ke zivela from illegal team yakhe Miss Henry Johnson. So kungakwazi ukuvela Henry Johnson. And then also the Madlanga Commission ayikayibizi ke enye date bazophinda vele nini, but surely ivele isithi early next week. So meaning as of next week, the 20th, from next week we'll know ukuthi uzophinda vele nini Henry Johnson phambi kweMadlanga Commission, because ke uphumile esibhedlele. I believe she's fit, she's ready to testify. Sive icala lakhe ba uthini na yena ngezinsolo azibekwayo, because yena insolo abekwa zona zinsolo zokuba she was protecting uGeneral Khan kwityalo enalo Khan. She was protecting her while wamprovidela ngedocket before Khan bantu uappearisha kwi-disciplinary committee and so on. So sawuva ke ezo ngxelo, and then there was exchange of emails, exchange through private emails, not emails yomsebenzi. So uAndrew Johnson ke ujongelene nalomatyala ke ezozityholwa bekwazona. So she also needs to appear before the commission, ayo
uveze icala lakhe. Hopefully uzawuvela next week akazuphinda agula again emizuzu yokugqibela. And then the second one, General Khan, same thing. General Khan naye, he was supposed to appear kwiMadlanga Commission. I think he was supposed to appear on the 1st of July. I remember, yes, on the 1st of July. General Khan was supposed to appear before the Madlanga Commission, but on the 28th or 29th, between the two, but on the 28th or 29th of June midnight, kwavela ingxelo ezithi General Khan uye wadutyulwa endleleni eya kwakhe around half past 11 to 12 midnight. Uye wadutyulwa uGeneral Khan udutywulweni kwakhe, udutyulwe emlenzeni, but unfortunately imoto behamba ngayo yona khange ibe nazo imbumbulu. There's no sign at all kwimoto yakhe bonisa uba nyhani the person who was driving this car uye wadutyulwa. But according to the reports, according to yena kuKhan, because there were no visuals ezibonisa uba nyhani udutyulwe. Ibizintetho nje uba hawu uKhan udutyuliwe, ibonakala imoto ime phaa but umntu lo udutyulweyo akabonakali. Then obviously ke yaya i-legal team yakhe yaya kwi-commission yayovela yacela i-postponement uba hayi ke sicela uyipostpone i-appearance kaGeneral Khan because obviously ngengxelo zabo akazukwazi uvela because of fumane le accident yoba dutyulwe. So it's fine, ayabi nangxaki leyo. So nalapho ke i-commission ayikayikhuphi i-date yoba ke uGeneral Khan uzawuphinde avele nini. But obviously since now we all know that ingxelo zithi uGeneral Khan uphumile esibhedlele, maybe by next week we'll know which date ezawubekwa yi-commission for uGeneral Khan appearishe before, because naye ke zininzi kakhulu ke izithulo ezibekwa yena, zininzi kakhulu ezisebenzisana khona i-message between yena nenye i-businessman uMosayen, between yena noJulius Malema. There's a lot nekuthengiswa kwesigarethi engekho semthethweni, noku-interferisha kumadokethi, noku-intimidator one of inantsika i-junior workers ebesebenza naye, junior employee ebesebenza naye. I remember other lady kwavela khona even ne-audio ebonisa uKhan abuse mhlambe ephethe kakubi one of inantsika employees asebenza nazo female. So there's a lot about uGeneral Khan. So naye hopefully one day uzawuvela phaa uyoziphendulela. Since then we know about uphumile esibhedlele, because eventually funeka bevele abantu abaphambi kwe-commission because zininzi izitshono bekwazona. And then the third one, it's also about the businessman from Northwest, yes, Salum Karim. Kudala ke na ke edlala into alidlalayo, dlala u-up and down, kudala edlala up and down. Naye funeka evelile, akaveli, wevele once and then kwaphinde yavela wathi uyagula udizi, beka izitori, wasubmitha i-sick note from udoctor, ininzi into yakhe nje, wathi uyagula. So we're also still waiting for i-appearance yakhe. But now indaba ezavela ezothuse abantu abaninzi about uKarim is that as much as i-commission imazi njengomntu osesibhedlele, uyokwavela into ethi uKarim uyabonwa. There's someone ombonileyo Western Cape embona ezishop kumandi nje, kumandi enjoya kumandi. Yavela ke one of the evidence leaders phaya kuthiwa ngu-advocate uChakalaka,
wavela phawutsha ukuthi hayi ke ndinayo evidence, ndinayo footage, ndinayo ne-registration number yemoto ibihamba ngayo phaya eCape Town, phaya eWestern Cape. Sazi bandawana, I think kuthiwa eGeorge, eWestern Cape uboniwe. Vuvuza pha kuMandi, kwawubona uLwetsi. Even though i-commission yona imazi njengomntu ongekho right, imazi njengomuntu osesibhedlele. So we're still waiting for loo nto ukuba uzawuvela nini na. But now as of today, the 17th of July, i-legal team yakhe uKarim submitted i-application to postpone i-appearance yakhe lona uKarim, and then beyisubmitha ke phaa kwi-commission, and then kwafumanisa uba no, le application yakhe izawumanyelwa next week, which is on the 24th of July, whereby sizawuva khona ke public whether uKarim lona will be given intoni le postponement ayifunayo. Then ufuna eziyi-2, ufuna upostpone i-appearance yakhe. Secondly, ufuna uaplayela i-in-camera session, which is yena kafuna uvela, afuna simbone, kafuna siyive le ayithethayo xa aphirisha phaya. And also ufuna ukuvela ngexesha athanda ngalo, ufuna uyipostpone. So sijongile ke sawuva next week on the 24th of July, whether the commission, Justice Madlanga, will provide or as benefits azifuna uKarim uba hayi nyhani ke ipostpone or not. So yiloo nto funny enough le uba kuthiwa uyabonwa ke kodwa saziwa kusithiwa usesibhedlele. And then the other one yothuseleyo throughout the week, it was evidence ka-witness uBrian Phadachi. Brian Phadachi, coming from the IDEC, is a senior investigator. If you listened to Mkhwanazi, Lieutenant General Mkhwanazi, the day wayesenza i-press briefing yakhe last year nge-6 kaJuly, you remember wathetha kakhulu about this senior investigator enguBrian Phadachi, echaza banzi ngaye uba ngumntu lona ongenalo ulwazi, ongenayo experience about umsebenzi lo awenzayo. Emchaza uba ngumntu ocholwe retireile or mhlambe yekile usebenza, wayekade esebenza from i-crime intelligence, but now kuba kuvule kwa-establishwa i-IDEC, wambona seqeshwa kwi-IDEC. Kufumanisa uba kungathi bukhona ubuhlobo between uBrian Phadachi naye uAndrew Johnson. I think that is why sambona ke uBrian Phadachi sengena apha kwi-IDEC. Emchaza ke uMkhwanazi uba uBrian Phadachi ngumntu lona umsebenzi lo ufumanisa uba kawazi kakhulu. Then kufikile uBrian Phadachi, first day efika kwiMadlanga Commission, uzamile ke ubhatalaza, ithintiliza, ezama ukuqeqesha igama lakhe, echaza uba yena uyakhwalifaya kulo msebenzi uba investigate. Uneminyaka eyi-40 ngabula yena uneminyaka eyi-40 esebenza kweli candelo lamapolisa. Sithi hayi ke le nto etsho uMkhwanazi uba akanasakhono, ngamampunge nje. Hayi ke yabinani naleyo, yaqhuba ke i-commission imamele ke ubungqina bakhe, epheka isophula nemibuzo, but ke ibuzwa ngento ebhalwe phantsi, ebhalwe kwanguye kwezi affidavit nezi evidence ezibazinantsi ezichazileyo. Wafumanisa uba ininzi nje into engahlanganiyo, but eyona nto, one thing endiphume nayo isikakhulu phaya, nephume nayo one of the evidence leaders phaya, uAdvocate Silo, yes, Advocate Silo phaya, veza into kabuhlungu phaya of qaphela ubana i-IDEC lena le case banayo yoba babamba batshaja uGeneral Khumalo, which is lona uyi-head yakwa-crime intelligence, nezinye individuals eziyi-6 accused by 6 ezi-include uBrigadier Mukwele.
la arrest yabo ayenelisi because there is nothing ebambekayo from idocket ebhalwe phansi bayintoni yenze babanjwe aba-brigadiers naba-general, more especially when it comes to into ka-brigadier Mukwele. Ufumanisa igama lakhe ali-appearishi kwidocket elibhaliweyo nguye uBrian Phadachi lona. So the question is, umbambela ntoni, umthatha ngaboni, yintoni ayenzileyo? And then ngokuphendula kwakho ngokuvela ke uvele sithi uBrian Phadachi, no, the reason why uBrigadier Mukwele was part of those individuals who were arrested and charged by IDEC is because of bebe-suspect or bebecinga uba uBrigadier Mukwele angaze in future abe kanti uyamosha, meaning now ubanjelwe into angayenzanga or engekayenzi, bambona njengomntu who might commit crime in future. Yeah, like I know uyayivana uBrian Phadachi uthi phaa kwi-IDEC the reason why bamthatha wabanjwa uBrigadier Mukwele from intelligence ehamba no-General Khumalo is because uBrigadier Mukwele wabanjwa only because ba-avoida bangamoshi or angakhomithi crime in future. Akuthiwa wenze into, akenzanga nto currently, but siyakubamba ngoku, siyakuthatha, siyakutshaja, siyakuvalela eseleni, uzawuvela ecourt. Isizathu is because wena siyakubona nje, wena siyakubona, can see wena, siyakubona, can see wena ba in future ungathi ungamosha. Ayikho enye isizathu because ubrigadier enye into eyenza loo nto leyo because of I'm not enye into ephinde yavela phaa evezwa kwanguye lo uBrian Phadachi, ininzi weveza phaa uthi one of the reasons is because kwi-panel that was selected uba i-conduct i-interviews to interview Brigadier Mukwele, uGeneral Khan was not part of that panel. Utshilo kanjani uthi uBrian Phadachi, one of the reasons, it's written down kwi-testimony yakhe, itsho kanjalo, utshilo nje kanjalo uBrian Phadachi. So if mamele nje i-appearance ne-evidence kaBrian Phadachi for kwi-commission abingekho ntle. So wavela uvela nantsika this evidence leader usisi lona uSilo evele engavi kamandi esithi IDEC, wena Brian Phadachi nisebenzisa amagunya, nisebenzisa amandla ngendlela erongo. So now nibamba nje abantu bengenzanga nto. Wavele ethetha kabuhlungu phaa esithi I'm worried about the citizens of this country because there are people abafana nani who are using ipower yabo ukubamba abantu, to charge people without any reason whatsoever. Uvele kabuhlungu phaa unantsika u-advocate phaa esithi I'm not happy. Vela phaa esithi I'm not, because upheli lapha, I remember pheli lapha uBrian Phadachi esithi xa ebuza uthi I've noted it commissioners. Wathi phaa u-advocate, no, I'm not happy about your answer. Usithi you have noted it. I'm not happy because nisebenzisa amandla wenu ngendlela erongo. There's no way. So there's a lot nje isiminyaminya esivezwe phaa nguBrian Phadachi. Then enye ke that was very interesting also fakule nto kaKhumalo with other 6 accused about le nto babanjwa charged yi-IDEC. Uvela phaa uBrian Phadachi, it's written down and yayitsho ngomlomo. One of the reasons because of uGeneral Khumalo misuse imali from crime intelligence to cover up the stolen laptops and also to pay for sex workers. That was
one of the things iyothusa abantu pha, remember eyifunda pha uadvocate Khumalo, then in disbelief ngalantu beyifunda phaya isuka from Brian Phadatshe. General Khumalo was also charged because of wamisuse imali ka-crime intelligence to cover up the stolen laptops, also to buy or to pay for the sex workers. So there's a lot nje ivela pha nguPrime Phadatshe. Bekunzima ude wacomplaina ke ecomplaina phaya esithi hayi indlela ngokuyiqhuba ngayo iCommission ngokunokwakhe yena as uBrian Phadatshe uyibona as if now iCommission imthatha ngomuntu oaccuswayo njengomsolwa, not as a witness, because yena as uBrian Phadatshe uye kwiCommission ezazi as a witness, not as accused person. But ke wavela uJustice Madlanga, wavela no-advocate Natsika evidence leader, sithi no siba ne-mistake tata, asikakusoli ingando, we didn't say into oyithethayo wrong or right. Sisakubuza imibuzo le based kwinto ebhalwe phantsi, based evidence ebhalwe nguwe. So suvi pressure then ungafana uba sikuthatha njengomsolwa. No, you are still accused, but you are obligated to ask a question robust enzela uba si-understand the core business into esilapha kuyo, so don't feel otherwise. So yiloo nto ke ibivela ininzi phaa Brian Phadatshe. Then now the latest now, I forgot one thing also today, the 2 days of today, there was also the appearance ka Brigadier Constable from Potchefstroom, Constable Bongos. So there's a lot naphaya sisiminyaminya nje into apha, but ke seemingly into yanamhlanje kuye there was only one outstanding thing phaya, i-interpreter. We had interpreter namhlanje phaya, interpreter phaya isiZulu. It seems like interpreter uye wayithatha ishow wayenze yakhe, not ke yenza ngabom ke, but ke seemingly abantu beba more interested to the interpreter lena, because people were very much appreciating how he articulates yonke le leya, how he interprets bayisusa inantsika ifocus yabantu ku-witness lo, his witness uMpongose. So that was it. And then the last one now, it is the arrest that took place today, the arrest of Witness K. You remember Witness K, you are perisher before iMadlanga Commission, I think 2 weeks back, ne? I think 2 weeks back, evela phaya Witness K, 2 weeks or 3 weeks back, evela pha Witness K. Witness K ke uvela as ex-girlfriend, she's ex-partner kaJulius Mkhwanazi. You'll know uJulius Mkhwanazi uvele kakhulu pha kwiMadlanga Commission, kwaye uvela kakhulu nasezikhotho, amatyala amaninzi avelayo phaya. So wavela ke uWitness K lona. Witness K vela nje phaya kwiMadlanga Commission, uvela eveza intsolo zokubiwa, the stolen precious stones from phaya eKuruleni. Apparently naye ke wa-admit uba hayi nam ndingu-Witness K, I was part of this shenanigan yayisenzeka apha kubiwa kwezi precious stones, then zabiwa zathengiswa nge-120,000 somewhere there. But everyone phaa kulaa kwabantu eza precious stones baye bohlulelana imali, and then yena Witness K waye wafumana i-22,000 yes after behlulene loo mali leyo. So namhlanje Witness K ke ubanjiwe as of today, ku-Friday namhlanje i-17 ubanjiwe Witness K. Obvious ke uyawuvela ke enkundleni Monday, ubanjwe ngeFriday. Andiyazi ke la Madlanga, ndiyabamba Friday la Madlanga le isebenza kakhulu nalapha eKTT, ineento ze-Fridays. So Witness K uyawappearisha ecourt probably by next week Monday, and then we'll see if ever she will
get i-bail or not, sawubona. So zezonto ke asiyazi kubi kula madlanga, kukubi nje kula madlanga le, mawuqhube kunje mayiqhube, but all in all kula madlanga le, those individuals that seem to run away zinga-appearishi phaya, sijonge next year uzawuphela i-69 into yazo. Kuthiwa yintoni, kuthiwa ibizwa igroup kaJenerali Khan, uAndrew Johnson, uSulumkhari, bonke abantu aba bafuna ubaleka bangade bavele pha. They always want to postpone, baza ne-useless according to uJustin Madlanga, basubmitha i-useless signals from doctor, of which they are delaying the commission because the commission now was granted also extension by President Ramaphosa babaqhube up until the 16th of November. So those postponement from those witnesses nayo engizawuncedisa ba ithanda udelaya i-process ye-commission. So hopefully bazawucenga man no-Andrew Johnson, bazawucenga oKhan, bazawucenga man bade babayavela pha ku-commission because sifuna uva yonke into eyenzekileyo pha. So kungako ke about iMadlanga Commission this week. Please make sure you subscribe, you like, you press the notification button so that you uzawuhlala informed about everything eyenzekayo politically, curriculum affairs. So please make sure you press like, subscribe button, and let us keep on discussing and unpacking everything pha kwi-comment sections. Please.